bang kela son lo ho kedam tang July 17 ni la dak visa jir la pen rong klar bong along Dr. Sar tuliram rong hang bang pen idit wa phan lang li lam chak nang chik te kang son lo la dak alang li pulo la alang li kedam madim an la pen pin pora lo mate memorandum kipiduna tum phan an ke alang li ning kani siang bong kota tam ni piponji bolam do la silamong son lam pen apol sinil tum kachi hok mate ning karong si ani tum ning ke thedam pen saraphan kero mate alang li ni tum kemang malate itum dak kiduk det arada phan alang li nang jin so pen nang kang hon pen si ni tum phan la bang so alam alang li nang chak alam mang ke alang li pachun po usin ni tum ning chi thep tik pen ning arong tik pen non pen itum kachi hok la alo mene ni tum ke potalong etlo la son an si tum kachi hok lo